Dalam kisah dongeng, kita mengenal bahwa raksasa itu tinggal di atas awan. Dan kita bisa datang ke tempat tinggal mereka dengan memanjat pohon kacang ajaib si Jack. Tapi, di bawah langit itu juga ada loh raksasa-raksasa yang tinggal dan hidup di bumi. Berikut kita bahas 10 hewan terbesar di dunia. 1. Sapi Chili. Sapi ini berasal dari Indonesia loh. Sapi Chili ini termasuk jenis sapi Friesian Holstein, sejenis sapi perah dengan berat 1,2 ton. Chili tercatat dalam rekor MURI pada tahun 2014 sebagai sapi kurban terberat yang ada di Indonesia. Selain beratnya, tinggi sapi yang disebut Chili ini juga fantastis, yaitu 1,97 meter, sepertinya lebih tinggi daripada tinggi rata-rata orang Indonesia. 2. Anjing raksasa. Anjing raksasa yang masuk dalam nominasi hewan daratan terbesar, bernama Hercules. Anjing ini termasuk dalam jenis anjing ras Mastiff Inggris. Jika dibandingkan dengan saudara sespesiesnya, anjing ini lebih berat dan lebih besar. Mengenai ukuran raksasa Hercules, sang pemilik Flynn menyatakan bahwa berat itu didapatkan Hercules dengan diet alami, bukan karena menu diet yang aneh-aneh. 3. Babi. Babi terbesar yang tercatat dalam Guinness Book of Record berasal dari Provinsi Liaoning, RRC. Babi yang memiliki berat 900 kg dan panjang 2,5 meter ini telah meninggal. Menurut Su Changjin, seorang petani dari kota Wafangdian, babi ini hanya mampu bertahan hidup selama 5 tahun. 4. Liger. Liger ini tidak sama dengan tiger. Liger adalah sebutan untuk hewan hasil perkawinan silang hibrida antara singa jantan dan harimau betina. Liger ini tinggal di Jungle Island, Miami. Liger yang memiliki berat 900 kg ini diakui oleh Guinness Book of Record sebagai kucing terbesar di dunia. 5. Ular boa di Cina. Ular ini ditemukan di Cina oleh para pekerja pembangun jalan. Dengan panjang tubuh 16 meter dan ukuran tubuh yang besar, ular ini sempat membuat kehebohan di negara asalnya. 6. Kelinci raksasa. Kelinci raksasa yang memiliki berat melebihi ibunya sendiri ini bernama Emmy. Saat masih berusia 13 bulan, panjang tubuh Emmy telah mencapai 130 cm dan berat lebih dari 33 kg. Padahal tinggi dan berat tersebut biasanya baru dimiliki oleh kelinci sejenis yang telah berusia 5 tahun. 7. Ikan raksasa. Salah satu ikan raksasa yang pernah ditangkap dan ditemukan oleh manusia berasal dari jenis Atlantic Blue Marlin yang hidup di Samudra Atlantik. Ikan jenis ini yang pernah ditangkap oleh Paulo Amorim pada tahun 1992 di daerah pantai Vitória, Brazil memiliki berat 635 kg. Ikan jenis ini sebenarnya memang termasuk jenis ikan dengan ukuran terbesar di dunia. Panjang ikan ini bisa mencapai 4,3 meter dan berat 818 kg. 8. Cumi-rumi raksasa. Jenis cumi-cumi Archaeoteuthis princeps adalah cumi-cumi yang memiliki ukuran tubuh raksasa. Jika dibandingkan dengan jenis cumi-cumi yang biasa kita konsumsi, cumi-cumi terbesar jenis ini yang pernah ditangkap oleh manusia memiliki berat 490 kg dan panjang sekitar 6 meter. 9. Kepiting raksasa. Kepiting terbesar yang berhasil ditangkap oleh manusia bernama crab kong. Kepiting yang memiliki garis tengah sepanjang 3 meter ini ditangkap oleh seorang nelayan di daerah Heda, Teluk Suraga sebelah barat Tokyo, Jepang. 10. Buaya raksasa. Buaya terpanjang ditemukan di Indonesia, tepatnya di perairan Laut Soropia. Kemunculan buaya ini membawa horor bagi warga kampung di Desa Waworaha, Kabupaten Konawe, Sulawesi Tenggara, karena mereka jadi takut untuk melaut. Apalagi dengan kemunculan buaya ini yang tiba-tiba.